Syöntä. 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 Höfuverkur. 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 Málmur. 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 Dauður. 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 Mynd. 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 Sammolla. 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 Beth. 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 Hækkaði. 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 Knúsa. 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 Sjönda. Sjönda. Höfuverkur. Höfuverkur. Málmur. Málmur. Dauður. Dauður. Mynd. Mynd. Gatt. Gatt. Sammála. Sammála. Við. Við. Hækkaði. Hækkaði. Knúsa. Knúsa. Olja. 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 Happen. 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 Fullkomin. Fullkomin. Fullkomin.
Fullkomin. Þeirra. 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 Skál. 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 Hávar. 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 Þjóta. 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 Almennt. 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 Hnerra. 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 Olja. Olja. Heppin. Heppin. Fullkomin. Fullkomin. Þeirra. Þeirra. Skál. Skál. Hávar. Hávar. Þjóta. Þjóta. Almennt. Almennt. Hnerra. Hnerra. Aðeins. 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 Ungfrú. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Markmið. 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 Hugsa. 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 Gott. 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 Eia. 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 Sigurvegari. Sigurvegari.
Sigurvegari. Sigurvegari. En. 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 Alvöru. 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 Aðeins. Aðeins. Ungfrú. Ungfrú. Flýttu þér. Flýttu þér. Markmið. Markmið. Hugsa. Hugsa. Gott. Gott. Eiga. Eiga. Sigurvegari. Sigurvegari. En. En. Alvöru. Alvöru. Sársauki. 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 Þægilegt. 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 Fela. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Jarðvegur. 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 Strax. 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 Mikið. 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 Nágranni. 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 Svo. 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 Kúla. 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 Sársauki. Sársauki. Þægilegt. Þægilegt. Fela.
Fela. Á meðan. Á meðan. Jarðvegur. Jarðvegur. Strax. Strax. Mikið. Mikið. Nágranni. Nágranni. Svo. Svo. Kúla. Kúla. Nefna. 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 Borð. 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 Skipstjóri. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Áhugamál. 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 Setning. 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 Inngangur. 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 Halda. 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 Betra. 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 Reiður. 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 Nefna. Nefna. Borð. Borð. Skipstjóri. Skipstjóri. Á bak við. Á bak við. Áhugamál. Áhugamál. Setning. Setning. Inngangur. Inngangur. Halda. Halda. Betra. Betra. Reiður. Reiður.
Súkkulaði. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Áhugavert. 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 Inni. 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 Sigla. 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 Hata. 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 Ljúfengur. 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 Ekkert. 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 Takmörk. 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 Fjórða. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Taka eftir. Taka eftir. Áhugavert. Áhugavert. Inni. Inni. Sigla. Sigla. Hata. Hata. Ljúfengur. Ljúfengur. Ekkert. Ekkert. Takmörk. Takmörk. Fjórða. Fjórða. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Pita. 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 Frumskógur. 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 Pósthús. Pósthús. Pósthús.
Pósthús. Ljóð. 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 Par. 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 Reyðufé. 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 Venjulega. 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 Svangur. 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 Sviði. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Bíta. Bíta. Frumskógur. Frumskógur. Pósthús. Pósthús. Ljóð. Ljóð. Par. Par. Reyðufé. Reyðufé. Venjulega. Venjulega. Svangur. Svangur. Sviði. Sviði. Rífast. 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 Hækka. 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 Úlfur. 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 Vasaklútur. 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 Allavega. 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 Úti. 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 Poca. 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 Vantrade. Vantrade.
Vandræði. Vandræði. Magaverkur. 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 Uppáhalds. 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 Rífast. Rífast. Hækka. Hækka. Úlfur. Úlfur. Vasaklútur. Vasaklútur. Allavega. Allavega. Úti. Úti. Póka. Póka. Vandræði. Vandræði. Magaverkur. Magaverkur. Uppáhalds. Uppáhalds. Kasta. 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 F. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Strönd. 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 Rúm. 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 Venja. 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 Mikilvægt. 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 Aún. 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 Mæta. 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 Passa. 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 Kasta. Kasta. F. F. Einhvers staðar.
Einhvers staðar. Strönd. Strönd. Rúm. Rúm. Venja. Venja. Mikilvægt. Mikilvægt. Án. Án. Mæta. Mæta. Passa. Passa. Þótt. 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 Bænum. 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 Slæmt. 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 Rík. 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 Augljóslega. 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 Hönnuður. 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 Hiti. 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 Skjóta. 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 Verkfræðingur. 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 Fljótlega. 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 Þótt. Þótt. Bænum. Bænum. Slæmt. Slæmt. Rík. Rík. Augljóslega. Augljóslega. Hönnuður. Hönnuður. Hiti. Hiti. Skjóta. Skjóta. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fljótlega. Fljótlega.
Trubla. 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 Orðabók. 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 Þjófur. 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 Jafnvel. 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 Krakki. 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 Einhver. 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 Japanska. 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 Markaður. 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 Útskrifast. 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 Lána. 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 Trubla. Trubla. Orðabók. Orðabók. Þjófur. Þjófur. Jafnvel. Jafnvel. Krakki. Krakki. Einhver. Einhver. Japanska. Japanska. Markaður. Markaður. Útskrifast. Útskrifast. Lána. Lána. Mæla. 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 Kóla. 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 Kolkrabba. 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 Sólríka. Sólríka. Sólríka.
Sólríka. Hlusta. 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 Bæði. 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 Klæðast. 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 Orsök. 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 Sundl. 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 Skríða. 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 Mæla. Mæla. Kóla. Kóla. Kolkrabba. Kolkrabba. Sólríka. Sólríka. Hlusta. Hlusta. Bæði. Bæði. Klæðast. Klæðast. Orsök. Orsök. Sundl. Sundl. Skríða. Skríða. Örlítið. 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 Nokkrir. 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 Tungu. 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 Ræðu. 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 Sjötta. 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 Bara. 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 Kastala. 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 Koma með. Koma með.
Koma með. Koma með. Bráð. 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 Sveifla. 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 Örlítið. Örlítið. Nokkrir. Nokkrir. Tungu. Tungu. Ræðu. Ræðu. Sjötta. Sjötta. Bara. Bara. Kastala. Kastala. Koma með. Koma með. Bráð. Bráð. Sveifla. Sveifla. Tjá. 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 Kynna. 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 Sprunga. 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 Byrðast. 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 Finna. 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 Kínverska. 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 Hvar. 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 Öðlast. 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 Aldrei. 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 Teikna. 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 Tjá. Tjá. Kynna. Kynna. Sprunga.
Sprunga. Byrðast. Byrðast. Finna. Finna. Kínverska. Kínverska. Hvar. Hvar. Öðlast. Öðlast. Aldrei. Aldrei. Teikna. Teikna. Risaeðla. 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 Giftast. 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 Rétt. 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 Fingur. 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 Manneskja. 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 Lengra. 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 Ita. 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 Þakka. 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 Hugur. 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 Feimin. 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 Risaeðla. Risaeðla. Giftast. Giftast. Rétt. Rétt. Fingur. Fingur. Manneskja. Manneskja. Lengra. Lengra. Ýta. Ýta. Þakka. Þakka. Hugur. Hugur. Feimin. Feimin.
Pinta. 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 Plausa. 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 Túnfiskur. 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 Sofa. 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 Gönguferðir. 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 Frægur. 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 Höndla. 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 Ennþá. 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 Tilheyra. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Binda. Binda. Blása. Blása. Túnfiskur. Túnfiskur. Sofa. Sofa. Gönguferðir. Gönguferðir. Frægur. Frægur. Höndla. Höndla. Ennþá. Ennþá. Tilheyra. Tilheyra. Nú þegar. Nú þegar. Gott. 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 Engin. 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 Nemandi. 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 Flugmaður. Flugmaður. Flugmaður.
Flugmaður. Kóróna. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Tungumál. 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 Sleppa. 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 Þjóna. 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 Gott. Gott. Engin. Engin. Nemandi. Nemandi. Flugmaður. Flugmaður. Kóróna. Kóróna. Hver sem er. Hver sem er. Einu sinni. Einu sinni. Tungumál. Tungumál. Sleppa. Sleppa. Þjóna. Þjóna. Vitlaus. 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 Annað. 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 Matvöruverslun. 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 Síðan. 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 Blóð. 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 Virðingu. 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 Þorp. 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 Mars. Mars.
Mars. Mars. Kæru. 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 Ferð. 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 Vitlaus. Vitlaus. Annað. Annað. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Síðan. Síðan. Blóð. Blóð. Virðingu. Virðingu. Þorp. Þorp. Mars. Mars. Kæru. Kæru. Ferð. Ferð. Skák. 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 Skilja. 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 Mest. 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 Sætur. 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 Stærð. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. No. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Áttunda. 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 Jól. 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 Skák. Skák. Skilja. Skilja. Mest.
Mest. Sætur. Sætur. Stærð. Stærð. Vegna þess að. Vegna þess að. Nó. Nó. Fara framhjá. Fara framhjá. Áttunda. Áttunda. Jól. Jól. Vinkjarnlegur. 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 Viss. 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 Hált. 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 Bíómynd. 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 Notæft. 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 Myrkur. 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 Klóra. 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 Dugleir. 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 Viðgerð. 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 Skipta. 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 Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Viss. Viss. Hált. Hált. Bíómynd. Bíómynd. Notæft. Notæft. Myrkur. Myrkur. Klóra. Klóra. Duglegir. Duglegir. Viðgerð. Viðgerð. Skipta. Skipta.
Þörf. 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 Fylgja. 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 Ódýr. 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 Dagblað. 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 Grínisti. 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 Innihalda. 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 Sulta. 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 Fyrst. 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 Hættulegt. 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 Þörf. Þörf. Fylgja. Fylgja. Ódýr. Ódýr. Dagblað. Dagblað. Grínisti. Grínisti. Innihalda. Innihalda. Sulta. Sulta. Fyrst. Fyrst. Hættulegt. Hættulegt. Vísindi. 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 Efni. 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 Kraftaverk. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Líkamsræktarstöð. Berg. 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 Lífið. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Þetta. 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 Fljótt. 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 Vísindi. Vísindi. Efni. Efni. Kraftaverk. Kraftaverk. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Berg. Berg. Lífið. Lífið. Æfa sig. Æfa sig. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Þetta. Þetta. Fljótt. Fljótt. Hillu. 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 Leiðilegur. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Sap. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Undarlegt. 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 Daglega. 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 Gjöf. Gjöf.
Gjöf. Gjöf. Neta. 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 Uppskeru. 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 Hitlu. Hitlu. Leiðilegur. Leiðilegur. Íkring. Íkring. Sapp. Sapp. Koma inn. Koma inn. Undarlegt. Undarlegt. Daglega. Daglega. Gjöf. Gjöf. Neta. Neta. Uppskeru. Uppskeru. Fyrirgefningu. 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 Krukku. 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 Byggja. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Saga. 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 Ríkur. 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 Herra. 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 Hellir. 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 Meðal. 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 Trúa. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Krukku. Krukku. Byggja.
Byggja. Kveikja á. Kveikja á. Saga. Saga. Ríkur. Ríkur. Herra. Herra. Hellir. Hellir. Meðal. Meðal. Trúa. Trúa. Alveg. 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 Bekknum. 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 Fljótur. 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 Oft. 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 Peninga. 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 Blokk. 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 Vekkur. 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 Segja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fyrirtæki. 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 Alveg. Alveg. Bekknum. Bekknum. Fljótur. Fljótur. Oft. Oft. Peninga. Peninga. Blokk. Blokk. Vekkur. Vekkur. Segja. Segja. Annað hvort. Annað hvort. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Gras. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Lau. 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 Sem. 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 Nútíma. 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 Hugrekki. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Verkfall. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Í uppnámi. Í uppnámi. Gras. Gras. Enka aðila. Enka aðila. Lá. Lá. Sem. Sem. Nútíma. Nútíma. Hugrekki. Hugrekki. Í gegnum. Í gegnum. Verkfall. Verkfall. Við hliðin á. Við hliðin á. Gleyma. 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 Brjóta. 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 Telja. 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 Standa. Standa. Standa.
Standa. Stykki. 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 Björt. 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 Klárt. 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 Draga. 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 Hver. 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 Gefa. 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 Gleyma. Gleyma. Brjóta. Brjóta. Telja. Telja. Standa. Standa. Stykki. Stykki. Björt. Björt. Klárt. Klárt. Draga. Draga. Hver. Hver. Gefa. Gefa. Láta. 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 Rólegur. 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 Sópa. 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 Olusk. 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 Annar. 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 Súr. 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 Hvað. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll.
Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Þvottahús. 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 Varlega. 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 Láta. Láta. Rólegur. Rólegur. Sópa. Sópa. Ósk. Ósk. Annar. Annar. Súr. Súr. Hvað? Hvað? Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Þvottahús. Þvottahús. Varlega. Varlega. Fá. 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 Traust. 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 Skref. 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 Tjörn. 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 Hamar. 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 Vilt. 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 Sandur. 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 Back. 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 Löngun. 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 Einmana. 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 Fá. Fá. Traust. Traust. Skref.
Skref. Tjörn. Tjörn. Hamar. Hamar. Vilt. Vilt. Sandur. Sandur. Bekk. Bekk. Löngun. Löngun. Einmana. Einmana. Starf. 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 Sirkus. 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 Deila. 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 Kjósa. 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 Afrita. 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 Útsýni. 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 Leikhús. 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 Vondur. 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 Vel. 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 Latur. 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 Starf. Starf. Sirkus. Sirkus. Deila. Deila. Kjósa. Kjósa. Afrita. Afrita. Útsýni. Útsýni. Leikhús. Leikhús. Vondur. Vondur. Vel. Vel. Latur. Latur.
Sigsalkalína. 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 Lesa. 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 Fagna. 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 Bílskúr. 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 Diskur. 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 Heyra. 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 Hosti. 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 Verður. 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 Verð. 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 Kvarta. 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 Sigsalkalína. Sigsalkalína. Lesa. Lesa. Fagna. Fagna. Bílskúr. Bílskúr. Diskur. Diskur. Heyra. Heyra. Hósti. Hósti. Verður. Verður. Verð. Verð. Kvarta. Kvarta. Greiða. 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 Hljóður. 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 Móta. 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 Kartöflu. Kartöflu. Kartöflu.
Kartöflu. Dagsetning. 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 Aftur. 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 Ýmsar. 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 Heimurinn. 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 Afhýða. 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 Ferðast. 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 Greiða. Greiða. Hljóður. Hljóður. Móta. Móta. Kartöflu. Kartöflu. Dagsetning. Dagsetning. Aftur. Aftur. Ýmsar. Ýmsar. Heimurinn. Heimurinn. Afhýða. Afhýða. Ferðast. Ferðast. Neyta. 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 Ævintýri. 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 Fær. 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 Kettlingur. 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 Snjallt. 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 Ámilli. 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 Veltu. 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 Ellefta. Ellefta.
Ellefta. Ellefta. Háskóli. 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 Stöð. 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 Neita. Neita. Ævintýri. Ævintýri. Fær. Fær. Kettlingur. Kettlingur. Snjallt. Snjallt. Ámilli. Ámilli. Veltu. Veltu. Ellefta. Ellefta. Háskóli. Háskóli. Stöð. Stöð. Undra. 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 Opinber. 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 Annar. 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 Röð. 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 Bítu. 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 Miðja. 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 Útskýra. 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 Leiva. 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 Vacante. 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 Hrættur. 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 Undra. Undra. Opinber. Opinber. Annar.
annar. Röð. Röð. Bítu. Bítu. Miðja. Miðja. Útskýra. Útskýra. Leyfa. Leyfa. Vakandi. Vakandi. Hrættur. Hrættur. Tvisvar. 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 Tannpína. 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 Umönnun. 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 Verða. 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 Fjara. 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 Erlendum. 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 Hunsa. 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 Stutt. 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 Sapna. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Tvisvar. Tvisvar. Tannpína. Tannpína. Umönnun. Umönnun. Verða. Verða. Fjara. Fjara. Erlendum. Erlendum. Hunsa. Hunsa. Stutt. Stutt. Sapna. Sapna. Hér að framan. Hér að framan.
Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Undirrita. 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 Slétt. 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 Munur. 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 Þungur. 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 Fortíð. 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 Erfitt. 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 Saltur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Taka. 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 Búa til. Búa til. Undirrita. Undirrita. Slétt. Slétt. Munur. Munur. Þungur. Þungur. Fortíð. Fortíð. Erfitt. Erfitt. Saltur. Saltur. Skiptast á. Skiptast á. Taka. Taka. Framboð. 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 Alltaf. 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 Vinsæll. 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 Gæti. Gæti. Gæti.
Gæti. Flýja. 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 Teiknimynd. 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 Neitt. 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 Hátt. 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 Ungur. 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 Keppninni. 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 Framboð. Framboð. Alltaf. Alltaf. Vinsæll. Vinsæll. Gæti. Gæti. Flýja. Flýja. Teiknimynd. Teiknimynd. Neitt. Neitt. Hátt. Hátt. Ungur. Ungur. Keppninni. Keppninni. Stemma. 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 Foreldrar. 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 Augnablik. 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 Líka. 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 Öld. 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 Bitur. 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 Heimskur. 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 Flytja. Flytja.
Flytja. Flytja. Met. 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 Sjúkrahús. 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 Stemma. Stemma. Foreldrar. Foreldrar. Augnablik. Augnablik. Líka. Líka. Öld. Öld. Bitur. Bitur. Heimskur. Heimskur. Flytja. Flytja. Met. Met. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Segull. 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 Vandræðalegur. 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 Dýrmætur. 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 Nema. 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 Rulla. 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 Áhorvendur. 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 Ótti. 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 Þreyttur. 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 Læsa. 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 Half. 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 Segull. Segull. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Nema. Nema. Rúlla. Rúlla. Áhorfendur. Áhorfendur. Ótti. Ótti. Þreyttur. Þreyttur. Læsa. Læsa. Haf. Haf. Eitthvað. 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 Vatnið. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Hringur. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Gróft. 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 Frí. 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 Hræðinlegt. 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 Tegund. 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 Eitthvað. Eitthvað. Vatnið. Vatnið. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Hringur. Hringur. Breiða út. Breiða út. Gróft. Gróft. Frí. Frí. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Höll. Höll. Tegund. Tegund.
Välja. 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 Tår. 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 Eldhús. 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 Vaxa. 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 Nökli. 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 Bath. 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 Mau. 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 Greiði. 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 Vinsamlegast. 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 Heiðarlegur. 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 Velja. Velja. Tár. Tár. Eldhús. Eldhús. Vaxa. Vaxa. Nökli. Nökli. Bath. Bath. Má. Má. Greiði. Greiði. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Kenna. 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 Mun. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Þyrla. Þyrla. Þyrla.
Þyrla. Bilun. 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 Könguló. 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 Lif. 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 Tölva. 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 Baðherbergi. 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 Höfuðborg. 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 Kenna. Kenna. Mun. Mun. Hvers vegna? Hvers vegna? Þyrla. Þyrla. Bilun. Bilun. Könguló. Könguló. Lif. Lif. Tölva. Tölva. Baðherbergi. Baðherbergi. Höfuðborg. Höfuðborg. Vista. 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 Búast. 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 Hrópa. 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 Eyða. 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 Slys. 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 Tvöfalt. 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 Eiga. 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 Meða. Meða.
Meða. Meða. Hvers. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Vista. Vista. Búast. Búast. Hrópa. Hrópa. Eyða. Eyða. Slys. Slys. Tvöfalt. Tvöfalt. Eiga. Eiga. Meða. Meða. Hvers. Hvers. Taka þátt. Taka þátt. Lím. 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 Fjórðungur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Endurheimta. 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 Fyrirgefa. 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 Andstæða. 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 Franska. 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 Himinn. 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 Hæð. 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 Hefðbundin. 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 Lím. Lím. Fjórðungur. Fjórðungur. Halda áfram.
Halda áfram. Endurheimta. Endurheimta. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Andstæða. Andstæða. Franska. Franska. Himinn. Himinn. Hæð. Hæð. Hefðbundin. Hefðbundin. Lína. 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 Öðruvísi. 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 Klifra. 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 Fylla. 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 Sölu. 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 Saman. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Skína. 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 Hreyfing. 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 Snyrtilegur. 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 Lína. Lína. Öðruvísi. Öðruvísi. Klifra. Klifra. Fylla. Fylla. Sölu. Sölu. Saman. Saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Skína. Skína. Hreyfing. Hreyfing. Snyrtilegur. Snyrtilegur.
Sína. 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 Fjársjóður. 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 Áætlun. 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 Vinna. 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 Engill. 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 Sitja. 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 Veit. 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 Festa. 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 Pakki. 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 Friður. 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 Sína. Sína. Fjársjóður. Fjársjóður. Áætlun. Áætlun. Vinna. Vinna. Engill. Engill. Sitja. Sitja. Veit. Veit. Festa. Festa. Pakki. Pakki. Friður. Friður.